Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan ya. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi apa yang menarik hari ini adalah satu penggambaran Maybe 1.0 ini di hadapan kita. Maybe 1.0 di mana Maybe ini dikatakan dan dimaklumkan terdapat 5 bengkel katanya. 5 bengkel sudah yang bikin tidak selesai. Ya, ini dimaklumkan oleh saya punya orang lah. 5 bengkel sudah tidak selesai. Jadi kita pun tidak tahu apa masalah dia sebenarnya di kereta. Jadi sebelum kita membahas lebih lanjut apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berbalik kepada perbahasan ini, kereta ini sebenarnya masalah semput ya. Bila kita rest dia semput. Semput ketika panas saja. Sejuk dia okey. Dan ketika dia panas dia semput. Jadi ini yang menjadi persoalan sekarang. Kenapa sampai 5 bengkel tidak jumpa, memang betul-betul menguji minda, sebab kereta ini kita scan. Ya, kita scan tidak ada fault code. Kita scan data stream semua, MAP sensor apa semua data-datanya bagus. Oxygen sensor bagus, TPS bagus, MAP sensor bagus. Jadi apakah masalah kereta ini sebenarnya? Kenapa dia semput? Mungkin sepintas lalu kameramen boleh ke sini, kita tengok kereta ini. Ya, kita pusing sini, kita tengok kereta ini. Apakah masalah ini kereta? Dia datang sebenarnya apa? Kita tengok di sini. Fokus di kamera saya, kameramen sini. Ini masalah dia. Ini time panas Semput. Kores macam mana pun macam tiada juga. Nah. Tengok di tangan tuh, sampai pedal ke lantai sudah itu. Tapi semput. Jadi kenapa dia jadi begitu? Bukan, saya ingat orang ini datang jumpa saya nih. Saya ingat saya orang pertama. Last dia cerita, masalah dia, kereta ini sudah 5 orang yang buat. 5 orang yang buat, saya ini yang ke-6 lah. Aduh, saya lah yang dapat dia punya saki baki orang bikin lah nih. Jadi apa yang telah diganti orang ini dipahamkan adalah dia sudah ganti electric pump. Apa lagi dia sudah ganti ya. Yang saya ganti juga ini memang ada crack di coilnya. Kita ganti coil plug yang crack. Coil plug tuh yang inilah. Kita ada ganti 2 biji. Dia oke sedikit lah sebelum dia datang kali ini. Masa mula-mula dia datang dia terus mati. Ini kita ganti sebab ada pecah di coilnya, ada misfire. Dan spark plugnya pun agak nih. Nanti kita hold dulu. Mungkin boleh hold dulu sekejap. Kita cari coil plug tuh sekejap. Oke, assalamualaikum. Jadi pada mulanya kita suspek adalah coil plug. Sebab kenapa? Coba kameramen ke sini kita tengok. Dia crack, api keluar dari sini siring ya. Ini crack. Ini nampak nih crack, pecah ya. Pecah, betul? Ada nampak kah kameramen? Boleh nampak kan? Fokus Ini crack. Oke, lepas itu basah lagi. Lepas itu kita ganti spark plug 1 kali, coba tengok kameramen. Ini warna dia terbakar. Jadi kita tengok rodnya pun miring sikit. Jadi kita ganti coil plug 2 biji ya. 1 biji orangnya ambil, dah tahu mana sudah disimpan. Jadi kami boleh tunjuk yang ini je lah. Coil plugnya yang ini. Inilah kami ganti 2 biji saja. Tadi yang sebelum ini sudah kami ganti. Dia okey sikit apinya. Tapi still panas dia macam orang ampus nih. Ampus. Macam orang kurang napas. Jadi kami pun hairan. Kenapa kereta ini begini kan? Jadi kami pun buatlah lagi tes terakhir, yaitu kita scan tiada fault code. Kami buat compression test. Jadi compression test tu seperti mana? Kejap saya cari dulu compression test dia ini. Kameramen kita tengok compression test. Kita tengok. Dia dapat 12 bar, ini normal 10 bar pun okey. Kita buat compression test. Okey. Piston nombor 2. Piston nombor 2. Oke, kita tengok. 12 juga. Kita tengok piston nombor 3. Piston nombor 3. Oke, maksudnya pada mulanya kita sangka ini kereta sebab sudah 5 bengkel bikin, kita pun tidak tahu apa sudah kita mau bikin. Jadi kita ikut balik stepnya lah. Kita cek api, kita cek coilnya, kita cek spark plugnya, kita tengok fault code. Fault code memang tidak ada. Apapun tidak ada, semua oke. Ini Maybe 1.0 lah. Maybe 1.0 ini engine dia Viva lah. Lebih kurang sama Viva. Jadi compression test oke. Orangnya sudah maklumkan ganti electric pump pun sudah. Apalagi dia sudah service throttle body. Kameramen sini tengok. Throttle body dia sudah nih kasih flash dia. Kasih nampak flashnya.
Nah, oh tidak nampak, sudah rusak sudah. Oke. Jadi saya kasih lampu lah di sini ya. Nah, nampak tuh. Tuh bersih kan? Throttle body dia sudah cuci. Kita cek hari itu MAP sensor yang ini kita ganti MAP sensor sebab dia punya masalah semput ketika dia panas. Kita suspek takut sensor ini panas ke apa, dia tidak tahan panas, kalau kita ganti yang ini. Sama juga. Jadi itu yang menjadi persoalan sekarang. Kenapa dia jadi begitu? Sebab faktor-faktor isu kepada masalah ini mungkin kita boleh sekilas pandang di sini. Saya ada buat highlight kan. Apakah punca-punca MAIB 1.0 semput? MAIB 1.0 ini dia sama engine Biba ya. MAIB 1.0 semput ketika panas. Ketika sejuk dia oke, tapi dalam hitungan 5 menit, 10 menit panas dia akan semput balik. Oke, suspek yang pertama yang kita jangkakan adalah masalah coil plug. Ini kita sudah ganti. Yang tadi saya cakap dia pecah, coil plug, sebab dia lemas. Ketika panas kan, coil itu tidak tahan. Sekiranya dia bukan ori, di dalam itu ada gegelung kuningan. Lepas itu spark plug pun sudah kita ganti. Electric pump pun dengan regulator pun kita sudah ganti. Kita buka tangki, kita tengok regulator memang betul dia sudah ganti ownernya. Yang saya ganti yang ini 2, sebab dia ada crack, pecah. Lepas itu masih juga. Lepas itu MAP sensor kita just change, tukar. MAP sensor ini manifold absolute pressure yang ini tadi. Kameramen boleh tengok sini. Yang ini. Ini pun sudah kita ganti, pun sama juga. Lepas itu kita tengok CMP. CMP ini adalah camshaft sensor. Oke, camshaft sensor itu yang ini. Kameramen boleh ke sini ya. Camshaft sensor yang ini. Ini nih, tengok tangan saya ya. Kasih place, dia tidak boleh place kayak ini. Ada wire 2 nih. Oke, kasih dekat tangan nih. Ini 2. Ini nampak nih. Nih 2 wire nih. Ini nama di tangan saya ya. Ini 2 wire nih. Ini camshaft sensor. Lepas tuh crankshaft sensor ada di bawah dekat puli. Ini. Dekat bawah sini, di bawah sekali lah. Kalau kita nampak kamera ini di bawah sini, kameramen mungkin boleh nih lah. Tapi dekat bawah sini lah. Dekat bawah sini. Jadi kita sudah ganti semua, sama juga. Keberangkalian juga ini yang jadi persoalan sekarang. Camshaft sensor kita ambil kita lain yang oke, sama juga. Oke, sekarang kita akan pergi tempat throttle body pun sama juga. Tangki sumbat kita tengok kotor tidak kotor. Engine ada asap putih, yes ada, boleh jadi juga punca sebab asap putih pun boleh menyebabkan spark plug tidak dapat percikan api yang cantik, boleh juga menyebabkan masalah semput sebab bila asap putih itu minyak hitam dibakar, sedangkan sepatutnya dia bakar petrol dan minyak saja, petrol dengan udara saja, tapi dia bakar dengan minyak engine satu kali menyebabkan spark plug itu cepat basah. Bila dia basah dia tidak dapat membakar petrol itu dengan maksimal. Jadi itu boleh juga menyebabkan kenapa boleh semput ya. Jadi semua di antara ciri-ciri semua nih, ini semua nih, di antara semua nih, kan, termasuk 9 lah. Compression pun loose sudah kita tes tadi. Compression loose boleh jadi juga dia semput. Sebab kenapa? Yalah kalau compression loose tuh dia tidak balance itu, dia boleh gegar-gegar itu engine. Tapi masalahnya sekarang ini adalah masalah ketika panas saja. Masalah dia di sini sekarang ketika panas. Jadi apa yang menjadi persoalan sekarang ini adalah masalah kepada pengapian. Kalau kita cakap crankshaft sensor, api ada. Ini. Kalau crankshaft sensor rosak, kereta tidak akan hidup. Kalau kita cakap camshaft sensor, kereta ini dia akan hidup, tapi kita start dia lambat. Lambat start adalah boleh juga jadi daripada camshaft. Camshaft sensor dia jaga minyak, ini jaga api. Ini jaga minyak, camshaft ini minyak dia jaga, ini jaga api. Dia saling synchronize nih 2 nih. Jadi masalahnya sekarang kita tengok kereta ini steady kalau sejuk. Kalau kita bilang crankshaft sensor, kenapa ketika sejuk dia oke juga kan? Macam pula termostat macam ECT sensor pula, engine coolant temperature. Jadi sekarang ini sebelum saya akan bagi jawaban, saya kena rumuskan bahwa ada 9 punca kenapa kereta MAIB boleh semput. Yang pertama coil plug mungkin boleh jadi juga spark plug, boleh jadi juga electric pump tidak kuat dia punya pressure, ataupun mungkin regulator minyak yang return balik pergi tangki. Mungkin juga disebabkan oleh MAP. MAP ini fungsinya apa? Fungsinya adalah detect berapa banyak oksigen masuk, berapa banyak oksigen masuk dalam sistem pembakaran. Dia kalau oksigen tidak ngam, dihantar ke ECU, maka dia tidak akan dapat pembakaran yang baik. Dia akan semput. Sebab oksigen yang berapa kilogram masuk dalam sistem pembakaran itu siapa yang ukur adalah MAP sensor. Kita sudah ganti masih juga. CMP kita sudah tukar masih juga. Jadi semua benda-benda ini mustahil. Throttle body dia jaga bukaan. Berapa banyak, berapa besar udara masuk. Tapi dia tidak boleh timbang. Yang timbang boleh tahu berapa kuantiti adalah MAP. Yang berapa bukaan di dalam itu adalah throttle body. Kalau throttle body pun dia
apa nama istilahnya, calar dia punya butterfly, ketika idling, ketika temoris dia ada semput sedikit, tapi tidaklah ketika panas ke sejuk. Boleh menyebabkan semput. Tapi semput yang ini adalah semput ketika panas saja. Jadi saya menjangka suspek, bukan kata jawaban segala-galanya, suspek saja. Jadi kita sudah buat tangki pun boleh jadi macam Wira itu, siapa tengok saya punya video di dalam konten saya, banyak sudah ganti itu Wira. Akhirnya kita jumpa masalahnya adalah sumbat. Sumbat itu dia punya elektrik pump disebabkan kotor itu tangki. Ya, kotor itu tangki. Jadi seterusnya kita pernah jumpa juga ini Wira ya. Kita pernah jumpa Wira, boleh tengok di channel saya. Wira gara-gara tangki sumbat pun boleh jadi ketika panas dia semput. Injin asap putih menyebabkan dia semput dan injin boleh mati. Disebabkan ini adalah pernah case kena jadi wajah. Wajah MMC kita pernah kena yang ini. Ini pun sudah kita buat, tapi still juga masih semput ini kereta Myvi 1.0. Jadi apa yang kita boleh, untuk sebelum saya bagi jawaban, kalau saya bagi jawaban terus tidak sedap lah kan. Nah, sebab 3 hari juga kita sengsara mau cari jawaban dia nih. Jadi kita konklusikan di sini. Untuk memahami cara bekerja komputer nih, cara kerja kereta, saya sudah rumuskan di sini adalah seperti dalam diagram inilah. Bateri, kunci, relay ECU dan ECU itu sendiri. Dalam ECU ini dia ada input. Input maknanya info. Bagi info di dalam, lepas itu diproses di sini dia laksanakan. Output adalah pelaksana, input adalah information. Input adalah info. Oke, siapakah yang bagi info? Alternator. Perlu diinput info di dalam ECU. Dia mau tahu berapa charging. Itu kalau kita scan, dia ada keluar data. Oke? Yang kedua CMP. Dia kena ada input. Input ini dia kena kasih tahu CMP camshaft di atas tu di mana kedudukan dia. Top dead center di mana sudah kedudukan dia. Kedudukan cam tu di mana. Lepas tu CKP. CKP ni adalah crankshaft sensor. Crankshaft sensor tu macam inilah. Macam ni. Crankshaft sensor macam ni. Ni. Crankshaft sensor. Dia duduk di dekat puli bawah. Di bawah sekali sini. Kameramen boleh ke sini. Ni. Di dalam di bawah ni. Dia baca puli ni. Dia baca puli. Nampak? Di dalam ni ada sensor di bawah ni. Tidak nampak lah sempit. Okey. Jadi fungsi CKP adalah CMP ataupun crankshaft sensor adalah membaca kedudukan piston top. TDC, top dead center, dia mau tahu tu piston naik turun tu siapa yang baca. Crankshaft sensor. Dan info itu dihantar ke alternator, dia mau tahu. CMP dia mau tahu. Info. IAT, intake air temperature. Intake air temperature macam mana selalu saya cakap. Ni. Intake air temperature. Dia mau tahu sekarang suhu di luar tu berapa. Hujankah, panaskah, tengkujuhkah, dia mesti mau tahu. Itu jadi info kepada ECU tadi. Oxygen sensor. Ni. Oxygen sensor. Dia pun jadi info. Ni. Oxygen sensor ni. Kameraman sini. Ini. Oxygen sensor. Nampak ni? Dekat dua exhaust. Dia mendetek bahan bakar yang tidak terbakar akan diinfo kepada ECU. Seterusnya ECU akan melaksanakan tugas supaya mengadjust duration time injector tadi. Siapa yang selalu tengok video saya dia tahu. Okey, seterusnya ECT sensor. ECT sensor ni yang dia baca suhu enjin, panaskah, sejukkah, adakah enjin ni overheat ke tidak yang ini. Kameramen ke sini. Tidak tahulah kamera saya rosak ya. Ini ada 3 wire ni. Kameramen boleh ke sini. Saya cuba untuk kasih hidup flash ya. Tidak tahu kenapa kamera saya ni tidak, flashnya tidak boleh on sudah. Mungkin lari setting ke apa. Nih, kita nampak ya. Nampak? Ni kameramen boleh nampak ni wire 3 ni. Kamera ni. Ini ada 3 wire dekat blok enjin. Dia fungsinya adalah membaca suhu enjin. Jadi daripada data itu dia akan menjadi informer kepada ECU. ECT sensor dia akan kasih tahu. ECT maksudnya engine coolant temperature. Dia akan bagi tahu ECU bahawa enjin ini normal ke tidak dia punya panas ataupun dia masalah enjin dia. Jika dia dapati ECT menghantar maklumat mengatakan enjin overheat, perkara pertama ECU akan arahkan adalah kompresor mati. Kompresor akan mati dulu nih. Dia akan matikan kompresor. Bila ECT cakap, panas enjin bosku, dia akan matikan kompresor. Sebab itu bila overheat enjin, dia akan anda akan panas. Okey, seterusnya adalah TPS. Input dia. TPS itu yang ini. TPS ni. TPS sensor ni yang ini. Dia membaca bukaan butterfly ni. Butterfly ni throttle body. Tengok kameramen sini. Ni. Kita buka begini, dia tahu kau tengah rest kah, kau tidak rest kah, kau tengah parking kah, kau tidak rest, dia tahu. Siapa yang bagi tahu? TPS sensor. Throttle position sensor. Okey. Okey, seterusnya KNS ini adalah knock sensor. Dia adalah membaca knocking. Kalau ada pembakaran tidak sempurna berlaku knocking, dia kasih tahu ECU. Hasil maklumat tadi ni, alternator, CMP, CKP, IAT, oxygen sensor, ECT, TPS, KNS dihantar ke dalam sini diproses. Dihantar maklumat kepada presiden ini. Daripada ini baru dihantar kepada jemaah menteri di atas tadi, yaitu pelaksana, yaitu bahagian output. Output adalah kanister. Kanister mana? Dia akan arahkan kanister ini, tugasnya ini. Kameramen ke sini. Okey. Kanister adalah ini adalah untuk membakar uap petrol lah. Kalau kita tengok nampak ni. Nah ini daripada tangki.
Daripada petrol itu terbuang itu uapnya ditapis dalam sini, terus dia dihantar ke kanister baru masuk pergi. Tengok nih mini full intake nih masuk nih. Ini fungsi dia. Kalau dia rasa-rasa banyak petrol yang teruap dah ya, nanti komputer tu akan suruh buka lah kanister. Okey, kedua, output ini juga bila enjin panas, all off, dia akan matikan enjin. Bila temperature naik merah, dia akan dapat merah sudah enjin tu. Orang ni degil, kepala batu. Dia sudah tengok panas, dia gasak juga enjinnya, dia akan kasih mati enjin. Macam mana dia tahu ini isu? Ini, kasih tahu ini, ECT sensor tadi ini. ECT sensor akan bagi tahu. Seterusnya, akan starter pun dia akan suruh starter jalan. Kalau kereta Saga FLX, dia starter, ECU yang kontrol untuk negatif. Lepas tu ISC, idling, servo control. Ketika pagi, ketika hidup aircon, ini pelaksana dia. Ini pelaksana dia. Kameramen ke sini. Mungkin ada yang terlupa-lupa. Okey, untuk model Mybi ataupun yang 1.0 dia punya idling seperti ini di bawah nih. Kameramen sini. Nih. Ini idling dia. Kameramen nampak wire nih? Ini. Wire ini namanya ISC. Dia kalau pagi dia naik sekejap 1200, hidup aircon dia akan adjust udara bukaan. Ketika kau rest dia akan tutup, dia akan ikut udara sini terus direct di sana. Ketika kau parking dia akan buka udara itu mengikut keadaan idling yang telah disetting dalam ECU. Jadi dia akan laksanakan. Gini. Idling maknanya idling servo control. Dia punya fungsi adalah ukur berapa udara yang perlu diberikan ketika kita tidak rest to pedal. Ketika kita rest, dia akan off. Dia akan benarkan udara terus melalui butterfly. Okey, kompresor sudah saya bahas tadi. Fan motor, panas. ECT sensor akan bagi tahu enjin, bos. Panas sudah, 95 derajat Celsius. Otomatik ECU akan arahkan fan motor bergerak. Menggunakan sistem relay ataupun device lain. Seterusnya minyak injektor. Apabila CMP dengan CKP kata okey, piston tengah naik kompres, TDC. Maksudnya tengah naik di atas. Maknanya CMP bagi input dengan CKP. Otomatiknya minyak dengan api akan sinkronis. Api dikawal oleh CKP, ini dikawal oleh CMP. Jadi kedua-duanya adik-beradik nih. Kalau ini bermasalah, semput juga kereta. Jadi ini adalah informer, dia bagi tahu piston tengah naik, ini cam tengah tutup ke apa, dia bagi tahu. Sebab CMP ni dia boleh ukur. Walaupun dia sudah naik itu piston, tapi kalau ada BBT dia akan tahan itu cam. Siapa bagi tahu? CMP bagi tahu. Jadi minyak injektor. Jadi semua ini adalah output, maksudnya pelaksanaan. Ini information, yang ini bagi keputusan, yang ini laksanakan tadi keputusan presiden tadi ini. Umpama kalau di dalam negara dia ini presiden lah. Sebab dalam kereta ini ada banyak lagi, ada TCU, ada ECU, ada BCM, ada SRS. Itu kita tidak bahas. Kita bahas yang ada kaitan dengan kereta yang semput saja. So mungkin Anda tertanya-tanya, panjang lebar kita cakapnya apa sebenarnya masalah kereta ini? Kita sekejap lagi bagi jawaban. Kita bagi dulu punca-puncanya, kita bagi dulu carta alirannya, bagaimana cara sistem kerjanya, barulah kita bagi jawabannya. Sebab bukan semua benda yang saya bahas ini, bila aku cakap begini, mesti ini. Tidak. Sebab itu saya tulis di sini adalah punca dan suspek. Bukan saya kata punca dan betul, 100%. Tidak. Ini adalah punca dan suspek sahaja, keberangkalian untuk dia rosak. Sebab berdasarkan fungsi dia. Jadi Alhamdulillah, berdasarkan fakta-fakta yang kita bagi tadi ini, berdasarkan aliran diagram dan fungsi-fungsinya, insya Allah kita boleh dapat kena pasti masalah ini. Kereta ini masalahnya satu saja. Sekarang ini kereta sudah siap, tidak semput sudah ya. Oke, masalahnya adalah satu dan memang saya pun pening juga sebab kereta ini panas baru masalah. Sekarang ini kereta sudah panas Kalau kita tengok, kita start dulu. Kita start, kameramen boleh tengok belting sana. Oke, kameramen boleh ke sebelah sana tengok. Oke, boleh tengok sana, tengok suhu enjin panas kan tidak? So dia panaskan dia panaskan dia semput. Oke, tengok temperature dalam. Oke, tengok temperature dia mendekati panas panas nih. Nampak? Ketika begini, yang dalam video nih kalau kita nampak dia akan semput ketika dia panas. Ini kereta sudah kita bikin. Dia punya masalah ini. Coba kameramen sini kita ini kereta. Semput. Tekan pun tidak ada rest. Oke, sekarang kita akan compare selepas kita baiki, adakah dia masih semput dalam keadaan enjin panas Tuh enjin sudah panas enjin sudah panas. Kita akan rest kaki saya, tengok RPM sini, adakah dia semput? Kalau dia semput dia akan begini-gini tuh RPM. Begini macam kena nih, begini-gini goyang-goyang Kita tengok, kita rest kereta nih. Oke, kaki saya rest, kameramen fokus di sini. Adakah dia semput? Dia ada semputnya, betul?
Panas? Betul? Ah. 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 Oke. Ah. Ah. Oke. Jadi kalau kita nampak pada mula-mulanya RPM nih, kalau tidak tahu lah orang saya dah tangkap atau tidak, memang dia gegar. Sekejap saya tengok lagi ya. Kasih hold dulu. Oke, ini yang masih ini, kameramen boleh nampak? Ini masih semput ah. Sebab yang mengherankan kita panas ya baru dia masalah. Ah ini. Enggak dapat tarik ya. Ah cuma itulah sekejap saya ambil itu meter dulu. Ah orang saya cakap inilah keadaan dia. Ah kita compare di sini, kita ke depan dulu. Tengok keadaan enjin. Kasih hold dulu sekejap. Oke ya, sekarang kita dapat sudah video daripada orang saya antar yang sebelum ini. Kita tengok sini, kameramen ya. Ini sebelum diantar kita tengok jarum RPM tuh dia res. Ah tuh. Tuh tengok jarum dia goyang-goyang tuh nah. Res macam mana pun sampai 2 saja. Ah itu saja. Semput ah, tengok jarum dia. Ah tidak boleh res sampai 2 saja lah. Ah dia jalan tuh. Oke, sekarang kita tengok apa perbedaan dia. Tuh, kita res. Tidak ada sudah, kita sampai 500 ya. Nah, sampai 700 pun boleh ya. Nah. Oke. So jadi kita tengok dia punya kita dari depan pula. Tengok perbedaan dia, apakah masalah ini kereta? Jawaban terakhir kita bagi. Nah, nanti kalau saya bagi jawaban enggak kamu tengok sampai habis. Oke, jadi sekarang ini kita tengok botol nih. Ini sekarang kereta oke. Kalau kereta ini makin kita rest, vibration ini makin tidak ada, makin dia tidak vibrate. Oke, kameramen sini ya, saya rest. Oke, ini sekarang kita rest dari depan. Nah, ada di mana? Jadi di kereta kita anggap alhamdulillah siap. Soalannya sekarang apa juga masalahnya di kereta? Daripada 9 saya bagi tadi itu, ada 1 yang bermasalah. Walaupun nampak tidak bermasalah, tapi sebenarnya bermasalah. Yaitu masalah ini. Nah ini jawaban yang kamu tunggu-tunggu kan. Kamu pun setengah mati cari masalahnya, yaitu masalah crankshaft sensor ini 2 kali kita ganti ya. Pertama yang tidak berapa bagus, lepas itu kita cari juga yang original. Jadi crankshaft sensor ini mesti mau pakai yang original. Tidak boleh yang pakai Taiwan, China, tidak boleh. Mesti mau original. Jadi kita pakai yang original, alhamdulillah settle terus. Jadi kenapa dia jadi begitu? Di dalam ini dia punya crankshaft sensor. Kameramen ke sini. Ini crankshaft sensor dia tidak tahan panas. Dan ketika kita uji menggunakan kilo ohm. Inilah yang ini. Ketika dia sejuk, dia punya bacaan 2.08. Ketika dia panas 2.28. Yang baru yang sekarang yang kita pakai ini, kan? Dia punya bacaan 2.23 ohm, ini baru. Kameramen boleh dekat ke sedikit. Mana tahu nampak nomor tuh? Lepas itu 2.64 ketika dia panas. Macam mana kami buat? Kami bakar macis di ujung dia sini. Kami bakar macis di sini, kasih panas dia. Tengok tak berupa tak kilo ohm dia. Jadi ini data yang kita jumpa. Jadi yang bagus punya inilah 2.23 yang kami jumpa. Ketika baru sejuk dan ketika panas dia 2.64. Barulah kereta ini steady. Yang rosak inilah bacaan dia. Rosak nih 2.08 kilo ohm dan ketika panas dia jadi 2.28 kilo ohm. Oke, jadi itu saja sekadar perkongsian hari ini. Jadi masalahnya satu saja, yaitu masalah crankshaft sensor yang on the way mau rusak. Kalau dia rusak total langsung tidak hidup, bukan rusak total. Kalau dia rusak total dia keluar polkot. Kalau dia masalah mati total, kok crank dia boleh crank saja, tapi api tidak akan keluar. Tetapi ini api dihantar juga, signal dihantar juga. Cuma masalah dia, kameramen ke sini. Cuma masalah dia di depan ini dia tidak tahan panas sudah. Di dalamnya ada gegelung, dan ada juga magnet. Coba kita tengok kita tengok. Ada magnet nih. Apa? Nih. Nampak? Untuk menghantar signal ada 2 jenis. Ada 2 jenis crankshaft sensor ataupun CKP. Satu yang menggunakan 2 wire, ini. Yang 2 wire biasanya dia ada magnet sendiri.
Kalau yang 3 wire dia perlukan ada arus dari luar untuk menghasilkan medan magnet, baru magnet itu akan menghasilkan nilai voltage dan dihantar ke ECU. Maksudnya info itu dihantar ke ECU dari 3 wire. 2 wire dia ada magnet sendiri, tidak perlu ada karan baru dia menghasilkan magnet. Tengok nih, tak ada karan kan? Tiada karan, betul? Tapi boleh melekat tak? Boleh. Ngapa nih? Ini manasnya magnet semula jadi. Maksudnya dia tidak perlukan 1 wire lagi untuk pembangkit magnetik. Macam kipas dia akan hidup ada magnet bila ada arus. Ini tidak perlu ada arus elektrik. Kita ketok-ketok begini pun dia boleh keluarkan signal. Sini Kensap sensor. Jadi ini 2 wire dia biasanya memang ada magnet sendiri. Kalau 3 wire ada yang ada magnet, ada yang tidak ada magnet. Yang tidak ada magnet dia perlukan arus voltage untuk menghidupkan voltage, untuk menghasilkan medan magnet. Kemudian daripada hasil daripada itu, dapatan daripada itu tadi dihantar balik ke ECU berdasarkan Kensap punya, yaitu dekat puli, main puli itu. Jadi masalah dia sekarang kereta ini bukan masalah crankshaft sensor yang betul-betul mati total. Kalau mati total senanglah ganti terus oke. Masalahnya kereta ini dia panas baru ndak oke. Jadi macam mana kami mau tahu? Scan tiada polkot. Lepas itu kita cek punya masa cek tiada juga masalah nih. Las barulah kita tengok, kita try, baru alhamdulillah kita cek satu-satu lah nih. Tanya ownernya apa bikin, baru dia kasih bilang ini sudah ganti, apa semua sudah ganti. Jadi kita pun buatlah mana yang belum lagi diganti. Alhamdulillah. Kita tidak menjangkakan crankshaft sensor sebab benda ini dia tidak rosak secara total. Bagus dia mati terus daripada dia hidup tapi menyusahkan kita ini. Ini tidak menyusahkan lah ini. Ya dia mau on the way rosak. Macam mana kami mau tahu dia on the way rosak? Kan? Bagus kalau rosak terus, senang kita detect terus ganti. Tapi benda ini on the way rosak. Jadi benda on the way rosak ini yang mau rusak belum rusak itu payah sikit untuk kita detect masalahnya. Jadi kameramen boleh sekali sepintas lalu tengok apakah punca dan suspek. Coil plug, spark plug, electric pump, MAP, CMP, CKP, throttle body, tangki sumbat, enjin asap putih pun boleh jadi juga semput. Tapi di antara semua 9 ni, masalah kereta ini inilah. Hanya masalah CKP, yaitu crankshaft sensor. Yang on the way rosak, bukan rosak. Kalau rosak langsung dah hidup. Masalahnya dia hidup juga, tapi belum rosak lagi. Mau sudah rosak. Itu masalah dia. Jadi itulah sedikit perkongsian. Apa yang penting, kameramen boleh lurus kita. Apa yang paling penting ialah kita kena step by step check. Terus terang, lebih baik dia rosak total daripada rosak on the way. Rosak on the way memang pening kepala. Sejuk dia okey, panas dia tidak okey. Macam sesumpah-sumpah pula, pandai tukar-tukar pula dia. Jadi itu saja sekadar perkongsian. Berapa minit sudah kameramen? 27 menit. Okey, alhamdulillah, terima kasih. So masalah semput kereta ni 5 bengkel tidak settle. Masalahnya hanya satu, yaitu masalah crankshaft sensor yang on the way rosak. Bukan rosak, on the way rosak. Benda yang on the way rosak itu payah. Macam kawan lah, kalau berjanji on the way, sakit hati kita menunggu. Lebih kurang begini, sakit hati kita cari masalahnya. Tidak tahu kenapa lah kereta ini tidak mati terus kan, senang terus didetek oleh scanner. Ini scanner pun tidak dapat detect. Jadi macam mana tuh? Kita tengok dia punya data stream, ada data diantar. Jadi pening lah. Jadi apapun kita sudah sudah kita jumpa jawabannya. Sebenarnya crankshaft sensor kita ganti yang pertama, yang kedua, yang pertama asal, yang kedua tuh tidak original. Alas-alas kita cari second original. Barulah dia steady. Jadi semua benda-benda begini saya berpesan pada diri saya, kalau melibatkan sensor ini jangan beli yang bukan original. Belilah yang original sebab data yang dihantar ke ECU itu lebih tepat. Bila data yang kau hantar tidak tepat, itu yang menyebabkan komputer pun jadi keliru-keliru, itu pening-pening lalat. Hantar signal pun CP-CP. Jadi itu sajalah yang saya boleh kongsi hari ini insyaAllah, yaitu masalah MyBee 1.0 semput ketika panas. Ketika sejuk dia tidak semput, tapi panas itu kan sekejap saja. 5 minit saja itu sejuk, lepas itu naik seperti itu, kipas jalan terus semput. Kores dia akan mati. Kadang-kadang dia tidak mati tapi macam nak mampus. Macam dia mau mati. Tapi mana boleh sudah bawa kereta macam itu kan. Jadi itu sajalah sekadar perkongsian pada ini insyaAllah. Mohon maaf sekiranya video ini terlalu panjang ataupun terlalu crowded. Barangkali saya buat penggambaran tidak ada ikut skrip. Hantam sajalah labu. Yang penting mesejnya sampai. Yaitu puncanya MyBee 1.0 semput. Kenapa? Kita bagi tahu dulu punca-punca dan suspek. Kita bagi tahu dulu aliran dia, apakah keberangkalian sensor yang akan kita tukar. Dan barulah kita bawa ke kenderaan tadi untuk menunjukkan perbezaan sebelum dan selepas. Jadi apa yang penting, ilmu yang baik ini jangan lupa bagi mereka yang baru jumpa channel ini, jangan lupa subscribe, like ataupun share.
Sebab ilmu ini sangat mahal ya. Benda yang on the way rosak terus terang mana-mana mekanik pun dia dorong tidak salah. Yang salah ini aku tahu siapa yang salah. Ini kereta kali salahnya. Sebab memang susah mau detect di benda yang on the way. Jadi kalau benda ini bagus, informasi ini bagus, bolehlah. Boleh kasih subscribe, like ataupun share. Kasih share banyak-banyak kawan-kawan kita. Sebab benda ini sangat mahal ilmunya. Mungkin benda ini 27 menit, tapi saya study mungkin 3 hari tidak tidur. Kamu tidak tahu. Jadi jangan lupa kasih subscribe, like ataupun share. Supaya ilmu ini tersebar kepada mereka-mereka yang memerlukan. Dan kamu juga jangan lupa komen sekiranya mungkin Anda juga pengguna Viva, pengguna kereta-kereta EFI ataupun yang menggunakan komputer box. Hampir sekarang komputer box lah, tak ada sudah karburetor. Tapi mungkin juga banyak, mungkin Viva, sama engine dia ini Viva 1.0 dengan Viva 1.0 sama dia punya engine. Jadi itu saja, mohon maaf sekiranya ada yang tersalah, itu sebab kelemahan saya, apa yang baik itu semua sebab Allah bagi kebenaran untuk saya menyampaikan ilmu ini. Jadi yang penting adalah ilmu yang baik jangan simpan di handphone, tapi share lah dengan kawan-kawan kita. Jangan lupa pesan dengan dia, subscribe, like, dan juga share ya. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.